Sou, wëllkomm meng Kanner an Erwuessener. Mär spillen haut um The Hive Server spille mer Hide and Seek mat Harhun an Julian the Lal. Déi sinn zwar lo net mat mir am gaang ze schwätzen, mee et ass cool se mol ze erwähnen. Sou Kanner, ech sinn en Schneeblock an dohannen ass eisen Übeltäter, also eisen Seeker, deen dee sicht. An ech géif einfach mol soen, wat ech maache mech e bësse méi haart, genau esou an jo. Sou. Ja, ech hoffen et gëtt net ze langweileg. Et sinn nach 250 Sekonnen, dat sinn ongeféier 5 Minutten. An jo, sou geet dat dann, ne? Ey, Knockback Wooden Sword. Geil. Ja, also, ähm, ech man an der leschter Zäit net esou vill Videoen. Ech hu gëschter, also ja, nee, gëschter, eigentlich schon, gëschter hunn ech en ähm, The Walls Video erausbruecht vun 30 Minutten. Ech hoffen, dir hutt et ganz gekuckt, well et war richteg geilo. Äh, an ja. Bréngen ech mol e puer Videoe raus, well ech hunn am Moment net vill Motivatioun. Eigentlech, eigentlech hunn ech scho Motivatioun opzehuelen, mee wann een alleng ophëlt, ass dat e bëssen aneschters, gell? Verstitt der dat e bëssen? Keng Ahnung. Oh, do hannen ass en. Do hannen ass en. Shit. Shit, shit, shit. An ech hu grad am Moment kee Popschutz, dat heescht, et kéint e bëssen popelen. Also sou poppen, sou. Mee dofir hunn ech mäi Mikro elo op der lénkser Säit vu mengem Mond. Mond, dat heescht et wäert net esou vill, net esou vill poppen. Ech sinn e bësse midd, dat mierkt ee villäicht. Villäicht. Sinn mer awer net sécher. Oh, et si zu esou vill, gell. Se kommen net heihinner. Se kommen net heihinner. Wéi geet dat dann? Se komme guer net heihinner. Meng Fënster ass grad op, wann der iergendwann eng Kéier esou en Auto héiert oder esou. Sou, nach äh, 3 Minutten. Elo ab äh, lo. Genau, 3 Minutten. Et si 7 Hiders an ech sinn ee vun deenen. Ah, scheiße, lo sinn ech gestuerwen. Knockback, wéivill war dat? Sou, Kanner. Oh yeah. Oh, sinn se elo alleguer draussen oder wat? Sou, Kanner. Dat wat cool ass un dëse Maps ass, ähm, yeah. Ass, dass, äh, oh, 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 do, do leeft eng. Ass grad eng gelaf. Ja, mir sinn onstierfbar oder irgend so etwas. Keng Ahnung, wéi dat seet. Wat leeft? Wat war dat dann? Was ass dat da lo fir Sound gewiescht? Wat ass dat? Dat wat, wat sinn dat fir Sounds? Ah, ech hunn Angscht. Ech hunn Angscht, Meedecher, Jongen. Ah, dat ass mega haart. Hëllef! Op der Toilette ass villäicht een. Wat sinn déi Sounds? Déi nerven extrem. Déi nerven zwar scho richteg krass. Also dat wat cool ass un dëse Maps ass dass se ëmmer bëssen änneren. Dat heescht se änneren ëmmer. Dat heescht dat heiten dat ass elo net onbedéngt. What's this sound? Sou. Just. Ah, leider hu mer verluer. Sou, ech maachen dann nach eng Ronn, gell? Eng Ronn Hide and Seek. Sou, leider kënne mer keen Hide and Seek méi spillen, well si ze domm woren, mech eranzeloossen. An dofir spille mär One in the Chamber. Dat ass och en zimmlech coolt Spill. Hivemc.com, hivemc.com. Wann hei och iergendswann eng Kéier géif e Server fräi sinn. Nope. Hei, we starting. EUC. Eu, EUTC 12 Wheelskin. Das ist witzig. Sou, et start. D'heiten ass dann One in the Chamber. Äh, hunn ech scho vläicht eng Kéier erkläert? Ech mengen net. Dir hutt ee Pfeil an nëmmen ee Pfeil. An der hutt dann 5 Liewen. Ah, lo hunn ech keng Pfeiler méi, oder wéi? Ah, fuck, ech wosst et. Ech wosst et. Ey, Jong, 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 Jong. Dat geet dach guer net. Chill, chill, chill. Ah, ech ginn hei ofgeschoss, wéi ech weess net wat. Jongen a Meedecher, wat leeft bei Iech? Ah, fuck, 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 fuck. Et leckt, et leckt. Et will wahrscheinlech stierwen, wéinst iergendengem domme Grond. Hie leckt, hie leckt. Scheiß. Ah, ech si sou, ech si sou, sou een Noob, gell, an deem Spill, awer richteg. Ah, ech wosst et. Mee dat ass, dat ass sou behënnert. Hunn ech nëmmen nach ee Liewen, do muss ech oppassen. Ech sinn dout. Ech sinn aus dem Spill. Ech wosst et. Ech wosst et. Iergendswéi wosst ech et scho säit, säitdeem ech Säitdeem ech hei iwwerhaapt era sinn. Sou, mir gesinn eis dann an der nächster. Sou, et fänkt un, Kanner. Oh, dat ass sou eng Portal Map. Janicrafter, geil. Fänkt an 3 Sekonnen un. Fuck, ech wosst et. Ech muss net sou mam, mam Schwert kommen die ganzen Zäiten. Ey, machen sie Sp Spawn. Oh, sie machen alleguerte Spawn. Wat? Wat? Wat lecken ze alleguerte sou? Wat lecken ze alleguerte sou? Ah, lo hunn ech rëm Pfeiler. Ah, géi fort. Ah, Jong. Gëtt et dat nach? Ah, wat ass dat dann? I don't know. Ah, shit. Jong! Wat soll dat? Wat soll dat? Wat soll dee Schäiss? Awer wierklech, wat soll dat? Du gëss vun iwwerall Spawn gekillt, also iwwerall Spawn Trapping. Dat Spill ass esou ah, si misste maachen, dass een do Wat lo soen ech dat villäicht op Englesch, villäicht verstinn si et dann. You need to implement a Spawn Schutz. Spawn, äh, Spawn Trapping, äh, ja, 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 Spawn Trapping Dingens. Like, I spawn and I get spawn killed. That, that's unfair. You, you spawn and then one, one, two seconds then you can get killed, but not, not directly after spawning. So yeah, Vereide, Team Vereide, or the coders, please do it like I said, because it's better. You, you watch my video and then you see I spawn and I get killed. What's that? I need some spawn shoots. I like the spawn shoots. SpongeBob. SpongeBob SquarePants. Spawn shoots. Look, look, he I'm sure. Someone will spawn here or here better no here my English is net so good so yeah someone spawns where the hell someone spawns where does they spawn so someone spawns here here right here or there I don't know but he spawns and then Here comes a guy. So, oh, you're here. Bam, dead. So, like this guy. Someone will spawn here. I I know it. I know it. Look, look at this. Look at this. So yeah, that's was that was my video. Now fix it, please. Or I go away. Thank you. So, wéi gesot, dat war lo Englesch an mir mussen e Spawnschutz aféieren. Dat heescht, Ech gi gekillt an sou a mein Englesch ass witzeg. Dat ass witzeg wann ech Englesch schwätzen. Hehe. Dann äh, ja, mir gesinn eis dann am nächste Video an äh, bis dann. Ciao.